So Jason, beth ydych chi'n meddwl am y perfformiad yn Gold Coast? Wnaethon ni dda i fod yn onest. Diwrnod cyntaf, wnaethon ni dau gêm allan o dri ennill. A dim ond colli De Africa o byd i 5 pwynt. Ond oedd y perfformiadau diwrnod y dau diwrnod yn gyson iawn. Lee, Dubai a South Africa sy'n dod lan nesaf. Siw mae'r garfan yn teimlo? Ie, yeah, ni'n mynd yn dda dros y dwy wythnos diwethaf. Mae'r garfan wedi bod yn gweithio'n galed gyda Sam Bradley a Gareth Williams. A mi credu oedd yn galed i Babs i dewis y sgwad. And ni'n nawr wedi siarad mlaen i Dubai. Canada, Portugal a De Africa yn y grŵp. Siw mae'r boes yn edrych mlaen am y tri gym na. Ie, yeah, mae'n mynd i fod yn anodd. Sym un gym hawdd rhagor. Oedd y tîm wedi performio'n dda yn erbyn De Africa yn Gold Coast, so gobeithio ni'n gallu gwneud hwnna eto. A wedyn, gêm anodd yn erbyn Canada a Portugal hefyd. 57 cais sy'n gyda ti nawr ar y gylchdaeth. Ti edrych mlaen am sgwr y cwpl o rhai eraill? Sa'n i'n meddwl lot am ydy fe, i fod yn onest. Neis i fod nôl yn y garfan i ddechrau gyda. Gobeithio bod chi dechrau cwpl o gêmau, a gobeithio bod ti a boys yn lle roi fi drosom am ceisiau. Tri sy eisiau ti mynd i tal seli gyda 60 y gysau, dwi? Ie, 60 gyda tal. Ifan ti blaen mi hefyd gyda 58, a gobeithio blaen lle gwisgo rif Ifan, sef rif nifer 7. Gobeithio os byddai'n sgori, felly y saluto Ifan.